haino hai belai belai kheno hambai bai nwng ani o video nai tongkha belai no hambai. Thangka tei se malainai. Abo joy. Thik ase, thik ase. Bwswk manwi se. Biko, 2000. Bag rok tiyar khai paibai khe amo ta. Norok wansuk tongo tamo bwrwi gora da nang tong hinwi. Lamsogo norok nani channel o jotono no dipor kaham. Dipor wng tongkha ba hwnkhe ang phungni mai chekho. Phungni mai chana bagwi aluk rwgwi paijak, hwnkhe tai khe tabuk moso yogwi tongo, aluk moso kisa khaisa gana rosun rwui. Khe nokno phunuknai tini vlog nai tongdi paithak jora. Moso yogwi tongmani montri montri se wngkha, kari sina se. Yang nongni bai filter o se piyang sowa ani aluk mosdeng nugwi bo maisa nai naima tongkha. Tabuk khe chwng maisa sinai ko, kwkhwrwi maisa tongo. Hwnkhe nongni aunty uncle konani thalik tana nai tongo. O ma, o ma, o ma. Piya korta. Yang thong thong bajak. Thalik buphang tan khe oko kaisa tana bai sina. Sinongni garda rok. Yang thalik buphang tong tei bo ayang bo bwthai chikon chikon iko. Toktong yakung ni khaijak iko. Bo. Pasari supek rakha balti thaisa. Nahari ko susa jagi amma khara bo khogo aswkno hwnkha khe bo khana phana tini khani. Hello guys, tabuk hwnkha ang aguli o thangwi tongo, tamni bagwi thang norok saimanai, paithak jora logi rwui nai tongkha hwnkhe pura saimanai. Tabuk hwnkhe pisong nogo sogwi tongpai khe hwnkhe duano kisa thangna phaikhe matro no kwtwi chalaina hwnkhe ang bo je phungni hinwi sasingo jaluk mosdeng khaisa phaimani hwnkha khe tabuk kisa o malik dogano no kwtwi paigena hwnkhe nong nai tongdi. Mama ang sichomani gai power. Tabuk chwng pailaiwi thang tongo. Haba. Sari kaham norok jotono, hwnkhe tabuk chwng beraiya nai tongo. Nang ano khorang khnai tam ger ger wng tongo na. Norok nai tongdi chwng beraiya nai o. Borok hair rok straight khai tongo. Nang talka swngmani ko style ma kaijak. Nang ano belai ulta pulta kok sango, norok bai kisa serious khe kok sagana. Jotono no sari kaham tabuk khe chwng beraiya nai tongo, norok paithak jora logi rwui nai tongdi, hwnkhe norokno phunuknai. Hwnkhe yang eko aina twi thong thong basa basa khar thangkai ko, hwnkhe ang kaitam sana rok sana rok phunuknai uklok twi rok. Tabuk hwnkhe chwng ongkhor laikya, hwnkhe riksa kaisa o khoroktham kalaijak chwng, hwnkhe tabuk to andra gundra norokno mwkhang phunuk phano nukglak, jaga sogwi phunuknai. Chwng tini oro phaima khe photo bujakna hinwi phaima se berai twi ta, hwnkhe tabuk chwng je beraimani beraiwi photo rok bujak laiwi Lake Chomoni o thangwi tongo kisa hati rok khainai. Chwng tini diporni simi salaijak pun bahan chana hinwi, aboni bagwi no pun khola hapaikya. Hwnkhe tini khe to chwng pun bahan paiya, pun janto bubuk se painai, hwnkhe norok baksa wansugwi tongmani bwrwi twi twi tamsa masa chakrok pun janto bubuk rok bo cha hinwi. Hwnkhe kok kwrwi chwng tabuk joypholok paikha, donia rok paikha tei thaichuk pura kg o 600 taka khe phalwi tongo. Chwng nakha thainwi, thainwi se 150 ma rwkha. Haiphano semano bahaino ang puila thaichuk kwtal masa mani Lake Chomoni bazar ni paisa o eko taklai bahaino tini puila ang jaokha. Tabuk hwnkhe kuai phatwi chwng twi paina phaijak tang hwnkha hwnkhe ang nokni tubunani pogwi thangkha. Aboni yagulo tomato rok kisa painai tabuk hwnkhe phantok do. Pura kaham kaham kwchwng kwchwng kotorma kotorma thaitangmi se 70 taka pura. Tabuk hwnkhe chwng bazar ni sokpai tongphaikha, hwnkhe room o hapna swkang eko kisa misa manwi paijaknai tongo. Oro manwi paibaikha hwnkhe direct room o habwi sinai ta do. Eko pun bubuk janto kisa sa haino ha boil khainai. Tabuk hwnkha khe obo rwgwi rwmani kari sina se. Kaham khe ramani yagulo tei se sui yakwi songnai ta. Tabuk khe naidi ko pura kaham kaham khe ekdom rawi paibaikha. Tabuk obono ang pura twi kaham bai pura kaham khe bar bar suwi odek ruknai odek songnai. Nari ko bwswk kwchwng kwchwng thajak wng tongkha. O karai norok tamo aswk somkha hinwi wansuk tongo, norok iron bwlam bagwi somphai wngo. Tamo eko berma bwtwi phantok alu donia khunjur pairijak. Abo khe eko box wi rwkha hwnkhe ba som rijak do hwnkhe tabuk ang eko hasing rwi tongo ta. Kisa pole risina hasing ri kwlangma ba joto jaga no hasing nang nang khe da. Eko a mosdeng ni bagwi no yang moso bilati bo nogwi tongo. Yang eko mui ni bagwi beng ready khai rwbaikha tabuk kholobwi box rwkha hwnkhe paikha. Eko do flashlight rwkha hwnkhe colour kaham phai ta ang sasingo flashlight off khai se rw hwnkhe ba. Mosdeng hwnkha hwnkhe chini bai dengni paijak haiphano teisa togwi tongo. Oh, video phunukna bagwi togo phiya agini tokjak se. Ani aswk mai tonwi rwmani ha swkaknani bagwi teisa ulo kaham khe sui rwnai ta. Joyphol mukhe swpraknai moso bilati bai eko nahar moso bilati kaitham twi hajak pura biscuit bhat tangna. Eko na je kuphur kuphur gora gora hasing chikon chikon khe rawi rikha o saka o. Omo khe tokya ta, omo kisa khwrwk khwrwk khe chana hai de guys. Sama kham bati ma haya se rwjak kotorma sa. Yago bekre mangsi ko beking se tongkho kubo. Eko yang bo jeta rugwi rwman mongkha, kari sini tabuk. Eko naidi piyaj rwi tabuk hwnkhe mosdeng bai sapul paikha, tabuk oro je kari twi himani pun jan rwkhe paikha. Tabuk khe ko sapul tong pura ma khe naidi. Flashlight de tei colour naithok phai ma. Moso yong suka samani. Thokna. Omo jeng chasuk thogwi tongo. Bai songmani mui tep thongnai. Bai mui bwtwi rwkha. Aw re. Done re thwi ba tabuk hwnkhe. Norok wansuk tongo tamo bwrwi gora da nung tong hinwi. Saichungo jeta pun rukmani abo bwtwi kwrwi ja amo nung tong soup. Makhan thogo no wansuk try khainai. Hello guys, hello, hello, take si mui mung hai bo pura kai sinai. Ekdom pura biscuit bahari horop khai rwkha bai. Wow, taste khai mana nai. Salai nai graka taste khaiye. Thoksuka. Bai wngkha mui phonsa sa nyame logo logi no mai khursi nai ni beng rwkha bebe kasa. Thoksuka. Ra. Uria. Uria mar. Oh my God. Tei duita. Suri da. Suri da. Tei duita piyang. Tei ekta. Mo rang na sina heba. Oh, aro bai wngkha no. Wngyo oro si wngwi kholom. Ang mare nini rok ma ba kam bai. Nice move. Nice move. Nice movie. Bang sabi ko rwkha ya kutiar. San sim baki tabok. La la la. अभी हम लोग खाना खाएगा। Biscuit बाहर से पकड़ो। Hawan dawan. Ekdom pura manda. Thanda kuti hade. Thanda kuti. Sana pokok lang thanda kuti. Mui thaman bagwi. Tama maliya. Mui thaman bagwi swngo chini. Thanda kuti hum maliya. Tabuk khe ang tunang ti ko phati suna nai tongo. Abo hwnkha hwnkhe waisa phati rok ma suya bwla bo kwai rok bo chaya amse. Nahari ko phati bokong sasu se suna nahari. Koi ko mo koso sasu ri khai kono. Phung kaham norok jotono tabuk hwnkhe chwng. Kari le ang kat khe nai. Ha? Phung kaham norok jotono tabuk hwnkhe bai sara noro thanai makeup khaijakna bagwi. Hwnkhe tabuk hwnkhe to swkang thangwi makeup khaijak phaina aboni yagulo ang kaisa oro haiwi thanai tei ang ani tini Swarna Kamal bai Krishna Diamond and Gold Jewellery thana tongo. Swarna Kamal Jewellery bai aro jagao ta kainwi jagao. Hwnkhe makeup rok to khaijakna hinwi belai hai ba hwnkhe norok nai tongdi. Yang oi ko ani bag rok tiyar khai paibaikha, amo to ani bag ya, ani bai ni bag se, hwnkhe ani bag hwnkhe to belai kotor. Kotorma twi ongkhorna nai tongkha, hwnkhe ani logi o bai bo thanai, mwnai bo thanai, hwnkhe borok pai tongo tabuk. Hwnkhe to randi hai khe hai khe kun phan kwrwi. Makeup se khaijak phai hwnkhe ba. Ani juta sitra ma nai ani khichikjak. Wngko, khe khichugo ani aming juta. Mungkhe swi juta, or poching khe aming juta khichi ses. Ta pai khuda. Tabuk hwnkhe bai ni nogo sok pai se makeup se khaijak bai, bai ani khaju khawi tongo belai kheno. Tini makeup ang chajak suka na naithokjak suka. Onek pura bai, onek thaska khairka belai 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 no hambai bai. Ko bai songno phaiwi makeup khaijak kha. Oro de. Bai no rignai kanai rwo. Thangka ta se malanyai. Norokno ang video ni chengdrobo samani ang tangwi aguli thang hwnwi Swarna Kamal bai Krishna Diamond and Gold Jewellery oro jaga ano sponsor tongo. Aboni bagwi se ang Agartala ma phaio. Nini se blue rwjakni le ko original khe. Tabuk wngkha ang nogo phai sok paikha, bai sarano belai belai khe hambai ma rwo. Tangwi hwnkha khe ang ah jaga thang phaiphano ani makeup kaikha haino hai belai belai kheno hambai bai nwng ani o video naithok kheno belai no hambai. Kun phan kaikha eko eyelashes rok kun phan singya thik thik. Kwtal eko kwtal kwtal makeup khaima hai eko. Kwchwng tongo belai belai no hambai bai. Nahari kun phan wngya. Hwnkhe ang ekdom lengsuka tini wngkha duita duita jaga Krishna bai Swarna Kamala aboni bagwi. Hwnkhe norok bai malai tongnai ang amtwi kheno hwnkhe nai tongdi. Kun phan wngya ko. Amtwi amtwi ani eyebrows bo bwswk kotorma kotorma chikon tei khai swnamwi rwkha. Tai eko mokol rok bo naithok naithok khe. Ani aswk mokol sitra sitra no sai. Belai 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 kheno hambai ma rwo bai. Sarani mui songnai tongo yang sini bai wak bahanai tongo mosdeng chana bagwi, omo khe muya bai mukhumu o pi rohmani, omo khe tongo yang rai tongo pura muya. Norok sini rok ni khe paithak jora pura nai tongo, chwng bahai khe sa chwng bahai khe norok beng paithak jora phunuknai khe borok yang dobon saka dobon rai tongo. Good morning everyone. Tabuk hwnkhe cha muthungwi tongmani kari khai ko nung naisina si. Haiphano desi dudh ya do. Amul dudh se. Tabuk khe waisa gana phungni phuan tok alok bo tei phung thangmani tok choi yang tongo. Awan brumya hwnwi mo nokni mikhumu bai batima muya rwi mai thaisa tongo wak mosdeng mukhi se tongmani. Mai se wai bi bai.